Buje de la barra estabilizadora. Amortiguador. Brazo de control inferior. Cremallera de dirección. Pastilla de freno. Valero de masa. Cruceta. Turbo. Buje del tope de suspensión. Soporte de amortiguador. Bomba de agua. Placa de hoja de resorte. Bomba de dirección. Embrague. Válvula del escape. Cojinete de desembrague. Eje de transmisión. Compresor de aire acondicionado. Correa de accesorios. Bomba del ABS. Biela de barra estabilizadora. Tope de suspensión. Polea loca. Bomba de gasolina. Diferencial. Comenta qué falla tiene tu auto y aquí te ayudaremos a resolverlo. No olvides, suscríbete y hasta la próxima.